Herkese merhaba. Bugün gerçekten hassas bir konuya değineceğiz. Birçoğumuzu çok yakından ilgilendiren bir mesele bu. Köpek alerjileri. Yani o canımızdan çok sevdiğimiz dostlarımızla aynı evi paylaşırken bir yandan da hapşırıklar, kaşıntılar, nefes darlığı, işte bu durum hayatımızı gölgelemeye başladığında ne yapabiliriz? Gelin birlikte bakalım. Şimdi dürüst olalım, köpeğinizi dünyalar kadar seviyorsunuz, öyle değil mi? Ama bir de madalyonun öbür yüzü var. Vücudunuz sanki hayır, olmaz diyor. Gözler yaşarıyor, burun akıyor. Bu durum sevdiğiniz dostunuzla aranıza resmen bir duvar örüyor. Emin olun, bu çelişkiyi yaşayan tek kişi siz değilsiniz. O kadar yaygın ki. Peki, işin bilimsel tarafına baktığımızda karşımıza ne çıkıyor? Profesör Doktor İnsu Yılmaz'ın söylediği şey aslında çok net. Ve biliyorum bunu duymak hiç kolay değil. Diyor ki, klinik olarak en etkili çözüm köpeği evden uzaklaştırmaktır. Evet, bu bir hayvanseverin duymak isteyeceği gerçekten de son şey. Ama hayat kitaplardaki gibi değil, değil mi? O köpek ailenin bir parçası. Onu evden göndermek bir seçenek bile değil çoğu zaman. İşte tam da bu noktada sakın umutsuzluğa kapılmayın. Çünkü birlikte yaşamanın yolları kesinlikle var. Gelin şimdi o gerçekçi, o uygulanabilir yollara hep birlikte bakalım. Evet, ilk bölümümüz köpek alerjisi ve o zorlu gerçek. Önce sorunun temelini bir anlayalım. Neden o en radikal çözüm aynı zamanda en etkilisi kabul ediliyor? Bunu anlarsak diğer adımlarımız çok daha anlamlı olacak. İşin mantığı aslında çok basit. Köpeği ortamdan çıkardığınız an alerjen kaynağını da ortadan kaldırmış oluyorsunuz. Resmen musluğu kökünden kapatmak gibi bir şey. Sonuç ne oluyor? Alerjenlere maruz kalma oranınız inanılmaz derecede düşüyor. Bu da otomatik olarak daha az ilaç, belki de alerji aşısına hiç gerek kalmaması ve o karmaşık önlemlerden kurtulmak demek. Yani denklem basit. Kaynak yoksa sorun da büyük oranda yok. Peki kararımız net. Köpeğimiz bizimle kalıyor. O zaman gelelim savaş planımızın ikinci ve olmazsa olmaz aşamasına. Tıbbi tedavinin temelleri. Burası gerçekten pazarlığa kapalı bir alan. Bakın şunu bir kere net olarak koyalım ortaya. Eğer köpek evde kalacaksa tıbbi tedavi sizin ilk ve en önemli savunma hattınız. Hem de mutlaka bir doktor kontrolünde. İşte antihistaminikler olsun, burun spreyleri, inhalerler olsun. Bunlar sizin belirtilerinizi kontrol altında tutmak için temel silahlarınız. Tabii bir de alerji aşısı yani immünoterapi var. Çok güçlü bir yöntem ama burada çok ilginç bir detay devreye giriyor. Kedi ve köpek alerjileri bu konuda aynı değil. Kedi alerjenleri daha tek tip, daha standart. Köpeklerde ise durum çok daha karmaşık, çok daha değişken. Bu yüzden ne yazık ki köpek alerjisi aşıları kedilerdeki kadar istikrarlı sonuçlar vermeyebiliyor. İşte tam da bu yüzden daha derine inmemiz, daha detaylı testler yapmamız gerekiyor. İşte o daha detaylı test dediğimiz şey tam olarak bu. Bileşene dayalı test. Kısaca GRD. Şimdi bu bildiğimiz alerji testlerinden çok farklı. Normal test size der ki evet köpeğe alerjiniz var. Bitti. Ama GRD öyle değil. O size der ki dur bakalım köpeğin hangi proteinine alerjin var? CAN-F1 mi yoksa CAN-F5 mi? İşte bu küçücük detay inanın bana tedavinin bütün seyrini değiştirebiliyor. Ve gelelim o milyon dolarlık soruya. Sizin alerjiniz spesifik olarak CAN-F5 proteinine karşı mı? Çünkü eğer öyleyse birazdan duyacaklarınız hayatınızı değiştirebilir. Olay şu, CAN-5 proteini sadece ve sadece erkek köpeklerde bulunan bir protein. Yani eğer sizin CRD testiniz sorun CAN-5 derse birdenbire karşınıza inanılmaz pratik bir çözüm çıkıyor. Nedir o? Erkek köpeğinizi kısırlaştırmak. Bu basit operasyon o proteinin üretimini ciddi anlamda azaltıyor ve sizin alerji semptomlarınızda gözle görülür bir azalma sağlayabiliyor. İşte bilim bu yüzden harika bir şey. Tam hedefe yönelik çözümler sunabiliyor. Tamam, tıbbi tedaviyi cebimize koyduk. Şimdi sırada ikinci cephe var, evimiz. Yaşadığımız alanı alerjenlere karşı adeta zapt edilemez bir kaleye çevireceğiz. Bu işin en proaktif kısmı ve başarının en önemli anahtarlarından biri. Ama burada çok önemli bir uyarı var, altını kalın çizgilerle çiziyorum. Tek başına tıbbi tedavi yetmez. Yani sadece ilacımı alayım, aşımı olayım demekle olmuyor. Köpeğinizle aynı evde yaşıyorsanız bu tedaviyi mutlaka ama mutlaka çevresel önlemlerle desteklemek zorundasınız. Bu ikisi bir bütün, biri olmadan diğeri hep eksik kalır. Peki bu kaleyi nasıl inşa edeceğiz? İşte size bir alet çantası. Birincisi, HEPA filtreli hava temizleyiciler. Bunlar havadaki o görünmez alerjenleri yakalıyor. İkincisi, yine özel HEPA filtreli, alerjenleri geri dışarı püskürtmeyen elektrikli süpürgeler. Ve belki de en önemlisi, alerjen mıknatısı gibi olan halıları, kalın perdeleri evden çıkarmak.
Bir de tabii ki pencereleri açıp evi sık sık havalandırmak. Bu dörtlü çok kritik. Şimdi geldik kalenin içindeki en kutsal alana, yani sığınağınıza, yatak odası. Ve burada 1 numaralı asla taviz verilmeyecek bir kural var. Köpek yatak odasına asla giremez. Ne siz oradayken ne de değilken. 24 saat 7 gün yasak. Çünkü vücudunuzun her gece saatlerce dinlendiği, kendini tamir ettiği bu yer evdeki en temiz, en alerjensiz bölge olmak zorunda. Bu konuda pazarlık yok. Evet, şimdiye kadar konuştuğumuz bütün bu parçaları birleştirelim ve ortaya somut bir eylem planı çıkaralım. Aslında bütün bu anlattıklarımızın özeti şu cümlede gizli. Tek başına hiçbir yöntem yeterli değil. Yani tek bir sihirli değnek yok. Başarı bütün bu stratejileri bir araya getirdiğinizde geliyor. Tıpkı bir orkestra gibi. Bütün enstrümanlar aynı anda ve uyum içinde çalmalı. İşte size başarının basit formülü. 1. Tıbbi tedavi. İlaçlar, aşılar, ne gerekiyorsa. Artı çevresel kontroller, yani o kurduğumuz kale. Artı düzenli bakım ve temizlik. İşte bu üçünü topladığınızda eşittir, hem sizin hem de köpeğiniz için çok daha iyi bir yaşam kalitesi. Bu 3 ayak olmadan masa ayakta durmaz. Peki bu formülü günlük hayatta nasıl uygulayacağız? İşte size birkaç basit ama süper etkili alışkanlık. 1. Köpeğinizi sevdikten sonra hemen ellerinizi yıkayın. Bu altın kural. Yüzünüze dokunmaktan, öpüşmekten falan kaçının. 2. Dışarıda giydiğiniz kıyafetlerle evde oturduğunuz kıyafetleri ayırın. O alerjenleri bütün eve taşımayın. Ve 3. Bu çok önemli. Evde alerjisi olmayan biri varsa köpeğin yıkanma ve taranma işini o üstlensin. Haftada 1-2 kez yapılacak bu basit işlem evdeki alerjen yükünü inanılmaz azaltır. Tamam, bugün ne yapabileceğimizi konuştuk. Peki ya yarın? Gelin şimdi biraz da geleceğe bakalım. Bilim dünyasında bizleri ne gibi heyecan verici gelişmeler bekliyor, bir göz atalım. Alerjinin nasıl çalıştığını çok basitçe anlamak lazım. Vücudumuzda IgE diye bir antikor var. Bu bir nevi alarm sistemi. Bir köpek proteini, yani alerjen gördüğü anda ona bir kene gibi yapışıyor ve bütün o alerjik reaksiyonlar zincirini başlatıyor. Kilit nokta işte bu yapışma anı. İşte geleceğin tedavileri de tam olarak bu noktayı hedef alıyor. Bilim insanları diyor ki, madem sorun o yapışma anı, biz o yapışmayı engelleyelim. Bunun için de monoklonal antikorlar denilen çok özel ilaçlar geliştiriyorlar. Şöyle düşünün, bu ilaçlar gelip o alerjinin etrafını kaplıyor ve IgE'nin ona yapışmasını engelliyor. Yani reaksiyonu daha başlamadan en başından kesiyorlar. Bu artık semptomları bastırmak değil, sorunu kaynağında çözmek anlamına geliyor. Gerçekten inanılmaz bir gelişme. Tüm bu gelişmelerden sonra insan düşünmeden edemiyor. Acaba yakın bir gelecekte alerjiler hayvan sevgimizin önünde bir engel olmaktan tamamen kalkacak mı? Bilim bize bu umudu veriyor. Umarım bugünkü sohbetimiz hem mevcut durumunuzu daha iyi yönetmenize hem de geleceğe dair umutlarınızı yeşertmenize yardımcı olmuştur.